Luciano Bottaro, a colloquio. Ma veramente, nun aspettavo questo colloquio. Fosse successo qualcosa a mammà. Dio, nun m' 'o fa manco pensà. Si so' venuto a te fa sto colloquio è solo perché 'o frate l'ha sapè. Nun t' 'o putesse dà chisto dolore, ma è giusto che certe cose le 'a sapè. Dimme è successo qualche cosa a casa, te veco assai nervosa, ma che d'è? No, nun m' 'o dì nun sta bona mammà, quale motivo t'ha purtato ccà? No, nun te preoccupà, mamma sta bona. Nun sape manco ca io stongo ccà. Ma che sta succerenno io sto 'mpazzenno, quale motivo t'ha purtato ccà? Chello che vedo ogni semmana ccà nun è sincero è fore malefatta. Nun porta manco 'e due creature a scola pecché se tene n'ato 'nnammurato. Che sta dicenno 'o frate nun pazzià. Chi me vò bene nun 'e fa sti cose. Si dint' 'e lettere me scrive ancora, si 'a vita mia è ma ti lascerò.